Slogan rwdi. Long live, long live! TSF long live! TSF long live! TSF long live! Roman script ma sinai! Roman script ma sinai! TSF long live! TSF long live! TSF long live! TSF ni choba cholinai! TSF ni choba cholinai! TSF long live! TSF long live! TSF long live! Sir Ranjit no lamsogo! Ranjit no lamsogo! Sir Ranjit no lamsogo! Sir Ranjit no lamsogo! Sir Ranjit no আপনাকে বাঁচাতে হবে, আপনাকে বাঁচাতে Tini o jaga police rok bai ba mungko bai khaimani tini onek wngkha wngkha, amoni twi tamo sir. Omo belai kheno kha nangmani kok, ang Agartala ni no belai khe mokol ni mukti khlai ani page o bo swikang Facebook o. Omtwi khai maya. Omo chini rights. Oro bo wngkha sir, ano kamchwlwi sijagwi bukha. Oro ko bukha. Rangchak sem kama khamo khai maya. Police rok. Omoni protibade no chwng nokhorwi phaio, teo phailai chini MLA rok. Chwng kok salaikha. Chini MLA rok ta phai tong nok ta wanadi. Bubagra bo support tongo o andolono. Roman script ni andolono chwng jottono oro baksa kaiwi choba khlainai. Norok. Tobe amtwi jodi kunu khalai tongkha khai, obo belai khe onnai khaikha, police prosason abo inquiry khaina wngthun, ebong jara tabuk romwi twlang khainai bibhinno Agartala rogo, eka oro bo chini Dosram Chomoni o, yango wngkha o, Madhav Chomoni o je romjaknai rokno tabuk bina tamo wngkha Agni Bina o dai toni pho, borokno bo phiyok rina nungthun. Eka tabuk chini MLA borom gwnang je Nandita Reang bo bo kiya sanai. Chini sangbidanni odhikar ni bagwi andolon ebong strike khainani, hortal khlainani, bon khlainani, mo chini songbidanni odhikar. TSF kaisa register organization, student organization, ebong North East ni student organization, NESU ni bo member. TSF press meet khai saka tini 28 tarik Roman script no Kokborok bai swinani bagwi dabi tisawi hortal khlainai hinwi. Tini police jebabe bebohar khlaikha, Agartala o wak tok hai khe jebabe sopre tlangkha, mono ang selengo ebong protest khaio. Aboni bagwino tongwi maya ang bo Tiprasa. TSF no support khainani bagwi ang bo ek jora kaisa TSF khai phaikha. TSF khlaimang khlaimang no neta swrwngwi no chwng tini MLA wngwi mankha, Nandita Reang tini MLA wngwi mankha. Chwng TSF no pogwi maya, TSF kaisa kwcham organization, North East o birol mati hai kaisa kwcham organization. Tini borok oro satung manjak ya koi, tamni bagwi Tiprasani mani kok no kaham khai swinani bagwi. Chwng mobile o type khai kha hingkha khai chini Kokborok Roman script khai khai chwng kaham khe compose khai mano. Computer o kaham khe compose khai mano. Kintu chwng Devanagari okhor bai, Bangla okhor bai chwng khalai maya. Aboni bagwi no manthai. Kintu tini aswk borok satro rokno tamni bagwi lama o nokhorikha. Mo government ni kaisa bol siddhanto ni bagwi se. Roman script no gosi nahar kakai tini mwswk borok lama nokhorna nangya. Chwng Bidhan Sabha bo kok tisaka, Bidhan Sabha bo chwng choba khlaikha o Roman script ni bagwi. Nangkai